Monchi, wir haben vergessen, in Otterstadt ein Samstagsvideo zu machen. Wir haben leider keine Ausschnitte. Ich hab's dem Christoph versprochen, Samstagsvideo zu machen. Feinripp, offensichtlich nicht live aus dem Proberaum. Heute mit Harrys entspannendem Hundespaziergang. Einer kleinen Bastelstunde mit Marc und Alex. Monchi und Christoph bei einem heldenhaften Selbstexperiment. Und natürlich, wie immer, viel Dummgebabbel aus dem Proberaum. Das war Hochdeutsch. Ich hab's ihm versprochen. Hast du ihm versprochen? Das hast du richtig verkackt, mein Freund. Ich hab's ihm versprochen. Christoph, ich hab dir versprochen, dass ich in deinem Heimatdorf Samstagsvideo mache. Samstag. Christoph, das war's. Ich bin so abgefüllt hier. Die haben mir, ich hab die ganze Wei leer gesoffen. Ich glaub, um 11 Uhr gab's kein Riesling mehr. Aber die in Otterstadt haben tatsächlich noch nachgekauft. Otterstadt war der Hammer. Aber die Brotkartoffel, so leckere Brotkartoffel, Christoph, hast du in deinem Leben noch nie gegessen. Außer die von deiner Mama natürlich. Die Anne war aa do. Soll einen Gruß sagen von deiner Mama, Christoph. Das nächste Mal verlegst du den Urlaub entweder danach oder davor. Die testen jetzt. Wir machen eine neue Kategorie auf. Leute, die viel für die Band machen, aa mal verdient haben, im Samstagsvideo zu sein. Moment. Nee, nee. Aber ganz ehrlich, wie machen wir das jetzt? Wie tun wir jetzt die Stimmung, die in Otterstadt war, in das Samstagsvideo transportieren? Das können wir doch gar nicht, oder? Doch, das kann man machen. Warte, wir brauchen ein bisschen Bass drunter. Geh doch mal Bier holen. Du wirst schon wieder hässlich. Nee. Also, war gut, war gut. Auch. Meine Mutter hat noch gesagt, geh nicht mit fremden Männern. Ja, geh nicht mit fremden Männern. Ja. Siehste, also, liebe Otterstadt, schön war's bei euch. Christoph, schade, dass du nicht dabei warst, aber der Olli hat es sehr gut für dich gemacht. Wo sind die Pälzer? Ja, wir Pälzer hän ganz oft Spaß. Und in dem steht e Weinfass. Doch das is ja net das Einzigst, was du siehst, wo in die Palz ziehst. Ja, wir Pälzer hän ganz oft Spaß. Und in dem steht e Weinfass. Doch das is ja net das Einzigst, was du siehst, wo in die Palz ziehst. Schorle und e Bratwurst. Schorle und e Bratwurst. Ja, do sin mer echt stolz druff. Ja, do sin mer echt stolz druff. Ja, do sin mer echt stolz druff. Ja, do sin mer echt stolz druff.